Duuma maa mali yiko n-gari buɣa ban be Baabel jɛma duu maa ni maa. Ti mali gbaai Naawuni ŋun nyɛ yiko naa ŋɔ, pa ni duuma shɛba ban nyɛ kuɣa maa. M baɣa ka o Naawuni bee bɛ Naawuna ni. N kul yɛrimi, Yaakubu miri ka o saɣim n zaa yomyom. Dimbaliŋ, zaŋmi n wahu maa. N ni wums o viɛnyɛla. Din kpuɣ o pɔi ka naanyi taɣi n-tɛha. Di saha ka Yusuf yɛl o ba, N nyɛla saŋmarisi pia ni yini ni wuntaŋ mini goli.